Rhiannon, Molen yw dwi. Dwi o Sir Fôn yn wreiddiol, ond dwi rwan yn byw yn Bala. Dwi'n gweithio fel Cydlynydd Anghenion Arbennig mewn ysgol uwchradd, felly dwi'n byw yn Gwynedd ond yn gweithio yn Powys ar y funud. Dwi'n licio byw mewn gymuned Cymraeg, a mae lot o bobl yn siarad Cymraeg yna, a mae lot o siopa bach neis, so dwi'n gallu prynu presanta neis i bethau unigryw i bobl a ffrindiau. Dwi'n mynd ar y traeth, adra yn Sir Fôn, mynd ar cwn am dro. Dwi hefyd yn mwynhau beirniadu dawnsio ar gyfer y Eisteddfod. Pan o'n i'n fengach, o'n i'n dawnsio dipyn efo rhai ysgol ddawns o Ynys Môn. A dwi rwan yn beirniadu cwbl o weithiau yn ystod y blwyddyn ar gyfer y Eisteddfod yr Urdd. Dwi'n mwynhau dysgu, oherwydd dwi'n cael lot o bleser gweld y plant yn datblygu sgiliau mathemateg a sgiliau bob dydd. Dwi hefyd yn gweld nhw yn llwyddo ar ôl gadael ysgol, pan maen nhw'n dod nôl i fewn i ddeud o dwi'n gwneud hyn rwan, neu pan dwi'n gweld nhw allan yn siopa. Dwi'n gwybod bod fi eisiau bod yn gweithio efo plant erioed ar ôl wneud gradd mewn seicoleg, edrych i fewn i seicoleg plant, ond ni'n gwybod bod gweithio efo disgyblion efo anghenion oedd y gôl. A hefyd mae mam yn y byd addysg a ni'n gweld y swydd a faint o bleser oedd hi'n cael o'r swydd, felly dyna pam. Dwi'n cofio mynd efo mam a dad pan oedden nhw'n mynd i bleidleisio pan o'n i'n fengach a oedden ni'n ista'n car, a oedd mam a dad o hyd yn deutha ni wedyn cofiwch bleidleisio mae mor bwysig, oherwydd allwch chi ddim deud dim byd am beth sy'n digwydd. Mae bleidleisio'n bwysig i fi oherwydd dwi'n teimlo fysa'n rhwg ar naes yn i ddim, oherwydd sy'n ni allan cyntaf i gwyno os oes yna rhywbeth yn mynd ffordd iawn o ran be dwi isio o ran addysg. A hefyd, mae'n bwysig bod ni'n pleidleisio ar gyfer y disgyblion a'r plant da ni'n gyfrifol am a dyfodol nhw.